Miqyaer lafkhoer nuisar ghofluf de laer guiqlanq bi-eu lafkhoer khawfni-aq dawqcawq puq dawq pyeuf ma. Nymrcif aryamq nar, laer taef caqkuiq maqngeur-a de. วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer uqdzan taqtaq-awr nae ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-euq ma. Garkawv heukawv lafkhoer-anr ngaeqlar-eu nymrcif nar 28 deuv tiqdeuv-anr khawvlar taq-euq nga. Maqsiq heugar urlar taq-eu tsawrhaq lawr, heugar sanqbof bofdav laf nyani gharduq nae laeqhmq lavsav taq-euq ma. Aerkhawf arnan-anr nan-aer-euq nyiq paw luf bi ir nya paq-aer laer janrnya dzeur-eu taf nar, heugar sanqbof bofdav laf nya paq-aer maqdov lar nga lawr. Nawmaf bofbof-aer teuv-eu dur. Aerkhawf maqdov lar nga, aqjeq pyeuf-eu maqsiq nga de. Nar teumirnae ngar jir sharnoeq luf ma, aqjox janr paq nga laer-euq laer taef caqkuiq-eu gar lawr nar khawfni-aq, tiqpyaw taef-aer bi ir nya paq-aer yajanr jeq nga-iq laer lawr. Aqjeq mirnae nga nar ngaq-euq YouTube paw, marjawv ni YouTube paw taef-aer dawvdav ma laer janr taq-euq khoernar maqdav ler nya baqda mirnae lawr. Nar teumirnae-euq dovlar dzeur ngar, nymr paw janrlar nya dzeur nga de. Uvlar yawq de, sanqbof bofdav ya ngar teu nar, nishawr paeq-aq tiqjeq mqpar yajanr nga lawr. Heu nar Facebook paw nae bofdav laf-eu tsawrhaq pyeuf nga de. Nar YouTube paw nae bofdav laf-eu tsawrhaq khawfni-aq janr nar lawr. Heulof bi davlar ni gharduq janr taq dzeur ma de laer bisiq bigaq-eu jeq pyeuf ma. Nymrcif nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv laer uqdzan taqtaq-awr nae, Jarlif maeq-eu uqdzan taqtaq-awr nae maeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Nymrcif garkawv heukawv ma heukawv lafkhoer-anr nae ngaeqlar-eu 28 deuv tiqdeuv-anr khawvlar ma. Tsawrhaq armyaq ghaq anrlar laer nmr haqgar maqpar mawrlar nga. Aerkhawf ni-aq tiqjeq maqngeur de. Armyaq urlar khawf ni-aq ngeur lawr, ngaq-anr maqmawr lar nga laer-a ma. Nawmaf ngaq-anr mawr nar ghaq de laer ngaeqngaeq ya le nga. Iqnan nar, ghaqdoer cuivdoer ghardur nya aqjeq mirnae-a nar, nanga ni-euq Jarlif maeq le maeqjar-anr, Jarlif dzaw nymr tiqgar javlar. Yapir darzaq deuq aqdir mar yapir-a maqpar jav nga nae lawr, ยาเสพติด laer kur nga lawr, ศูนย์บำบัดยา laer kur nga. ศูนย์เบิกอรุณ heugar aqyawfmaf yapir dar deuq dar, กัญชา dar deuq dar, nar yahaur yabar ha ngeur jeq dar deuq dar-awr nae, kev pur laf nir gha-eu dar-euq khawf ni-a jav nga de. Nar khoergar dar ghaq dzeur taf nar, Jarlif dzaw mawf nya laer aer deuq Jarlif bi dzaw ni gharduq aqyawfmaf heugar tiqgar taef kur uiq-awr nae Jarlif maeq nga. Jarlif maeq-eu tsanr mae ngaq jir kur laf lawr. Saqlaqma lawnmr-aq kof khof shiq khof-aer ghaq ni khawf-ar jeq maeq Jarlif yawtsaf tsaf maeq maeq jawrluf. Ngar lawnmr-aq smr khof arcuiv dzaeq-aer taef siq gar ler nae Jarlif maeq ler-eu. Nar, nanga ni Jarlif maeq-aer nae ghofle-euq baqda mirnae ghaqdoer arcuiv doer ghardur nya irkanr keuvle nya laer-aq, lawr pmq pae laer nga lawr. Naqbaer dovdov-aer heulof-aer yawkhav ghae nya. Tsaev tan nyawq-eu maqngeur gar nae lawr le. Nar teu-aq, ngaq-euq zir lafkhoer nae ปกติ ธรรมดา jeq pyeuf-eu mae de. Aqjeq aqjox-aer aerkhawf ni-aq tiqjeq maqngar lawr. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aryamq kharjav lof-aer ngar jir ni ghaq khar anr lof-aer Jarlif maeq mawf nya laer noeqtaq-eu lafkhoer maeq-eu baqda mirnae laer aer-eu ma de. Heugar bofdav laf yawmyaq jawr nga lawr, yawmuiq ngar de heulof-aer janr-euq lawr. Tiqghaq tirghaq nymrcif nar, Jarlif maeq gharduq laer dawqpaeq taq-awr nae maeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Laer taef caqkuiq maqngar. วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq daefjeq daefkawv laer uqdzan taqtaq-awr nae maeq-eu 28 deuv ghaq le ma de. Nymrcif ngaeqlar garkawv nar, taqdawq nae nar ความเกลียดชังของเราเท่ากับฆ่าคน. Bi-eu taef khawf ni-aq, tsawrhaq-anr saef-eu laer Miqyaer sawr-eu mae. Aqdui tsawrhaq tiqghaq navnav-anr bi-eu taef-aer bi-eu khawf ni-aq, lawr, tsawrhaq-anr saef-eu laer Miqyaer sawr-eu naeqlaf mae laer de. Bi-eu hawr nae tsawrhaq-anr saef-eu teu yawlaeq aqyawf tiqkawv diq-aer Miqyaer tov-aer sawr naeqlaf-eu mae. Haer, tsawrhaq-euq dardzaq nae aernar beu maqngeur yaf lawr le. Ngar arnavni bi, ngar arnavni maqmawf, ngar arnavni bymr-eu khawf ni-aq, tsawrhaq tiqghaq bae maqsaef ler nar, ngar maqsaef laer noeq mae lawr. Teu-aq, mirkhanqzaq-euq nuinoeq nuidur pyeuf-eu mae. Nar teumirnae, mirkhanqzaq-anr maqsaef nga laer-aq, mirkhanqzaq deuq aqyawfmaf daefjeq daefkawv lafkhoer tsawrhaq-anr saef saef-aer daef-eu, Miqyaer-euq maeqshi nar tsawrhaq-anr saef saef-aer daef-eu yawmyaq jawr mae. Teumirnae, mirkhanqzaq-euq nuinoeq hawr nae Miqyaer-euq nuinoeq tiqkawv lof-aer maqgawf ler nya-eu dawrnaq-aer jav-eu garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu 28 deuv tiqdeuv, ความเกลียดชังของเราเท่ากับฆ่าคน. Bi-eu taef khawf ni-aq, tsawrhaq-anr saef-eu gar, tsawrhaq-anr saef-eu laer Miqyaer aqdui ha-anr sawr naeqlaf garkawv-eu kawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu ma de. Heugar maqngaeq-eu maeqhu narhaq mawf mir-a. Tsawrhaq tiqghaq navnav-anr nuima paer haw maqlor aqdui ha. Tsawrhaq tiqghaq navnav-anr nuima paer-awr nae iqbax maqpyaeq nyani paer haw maqlor. Iqbax maqpyaeq nyani nuima paer-eu tsawrhaq bi-eu arduq artiv-anr anrler-euq baqda mirnae mae de. Ghovshaw-aer taef lawr. Iqbax maqpyaeq naeq nya-eu tsawrhaq tiqghaq nav-anr nuima paer-awr nae iqbax maqpyaeq naeq nya-eu tiv-anr keuvler-eu lof-aq, bi-eu arduq artiv-anr keuvler-eu Miqyaer aqgeu jeq laer sawr nga laer nar, tsawrhaq-anr saef-euq arduq artiv keuvler-euq laer tiqkawv di navni, yawlaeq tiqkawv navni Miqyaer aqdui ha-anr sawr naeqlaf-euq. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-aq, tsawrhaq tiqghaq navnav-anr nuima paer paer, tsawrhaq tiqghaq navnav-anr bi bi-aer, iqbax maqpyaeq naeq nyani bi bi-aer taqjawr laer aermawf taqzuif ma. Heu nar Miqyaer aqduimaf-anr bae yawlaeq teu yawduir ma-aer khav-eu yawlaeq laer Miqyaer sawr naeqlaf-euq baqda mirnae aer-eu ma de. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 21-anr nae 22 lafkhoer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 21-anr nae 22 lafkhoer laer boftaq mae. Arhu tsawrhaq deuq aertaq-eu, Dawq nawmaf yagaq-euq mae. Tsawrhaq maqya saef-a. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq, tsawrhaq saef-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-aq, yarkhaq dar-eu deuq-euq maeqshi bisheuq keuv ghae taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer aer-eu tsawrhaq-aq, shiqbuir lanma-anr yashaq taef-a. Heu-aq, Yeqsur-euq khaqmae-anr nae maeqdov taq-euq dawq pyeuf mae. Yawduir ma-aer khav-eu dawq tiqdawq pyeuf mae de. Heugar lafkhoer aqgeu jeq laer maeqtaq nga laer ngeur nar, nawmaf aqpoeq aqbawr deuq nae maeqtaq-eu dawq yagaq taef-a. Tsawrhaq-anr taqsaef laer aer-eu dawq yagaq taef-a. Tsawrhaq-anr saef nar, tsawrhaq aqgeu maqkaq tsawrhaq-anr saef nar, tsawrhaq khoerghaq-anr nyaef-awr ba yarkhaq dar gar keuvni sheuqkeuv naeqlaf taef-a laer nawmaf yagaq dzeur mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali aernar, aerkhawf laer aer mae aqyawf nar lawr. Aerkhawf yawnyir 22 lafkhoer, aerkhawf nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yeqsur aerkhawf ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. แต่เราบอกท่านทั้งหลายว่า หรือว่าฝ่ายเรา แต่ฝ่ายเราบอกท่านว่า taqdawq nar teujeq-aer nga. Tov ngaeq-eu Yeqsur-eu dawq taq, aqyawfmaf nae maeqjeq maeqkawv lafkhoer jav-eu jeq-anr nae dawrnaq-aer jav-eu, ตรงข้าม dawrnaq-aer jav-eu dawq-anr maeq-eu laer laeqhmq taq-eu dawq pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali aer-eu, tsawrhaq-anr saef-aer taef-aer maqngeur. Ngar aer-eu nar tsawrhaq-anr saef-aer taef maqngeur. Yawqha-euq tsawrhaq-anr yawqha byae-eu, yawqha aqyuif aqnyir yawqha byae-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, ba yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yarkhaq dar-eu khoer-aq shirgar keuvni dar-eu gar aer dawqtsuif pyeuf mae de. Nar khoergar nae, taq-eu dawq hawr nae aqkaq-eu dawq maqdur ler-eu nyiq dawq jav nga. Taq-eu dawq nar, ถ้าผู้ใดจะพูดกับพี่น้องว่า ไอ้โง่ ผู้นั้นต้องถูกนำไปที่ศาลสูง ให้พิพากษาลงโทษ และผู้ใดจะว่า ไอ้บ้า ผู้นั้นจะมีโทษถึงไฟนรก Aqkaq dawq nar laer boftaq nga de. Aerkhawf nawmaf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, yarkhaq dar-eu yadaq taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr nuima paer-eu lafkhoer-anr nae de, yawqha-euq maernmr-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Nuima paer-eu lafkhoer-anr nae, yawqha-euq maernmr-anr Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer ngaeq-eu taef khawf ni-aq, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Yarkhaq dar khoer-aq, shiqbuir lanma-anr keuvni ya ir-eu gar yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer aertaq mae. Teu, Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq-anr keuv nar, aqduimaf Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq lof-aer tsawrhaq-anr nuima paer paer, yaqkhaer yaq-eu dawq dovlar dovlar-aer, taq-eu dawq nar ไอ้โง่ ไอ้บ้า laer ngaeq nga jer. Aqkaq dawq nar beu lawr, yaqkhaer yaq-eu dawq hawr nae Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrcawv laer ngaeq nar laer nga lawr. Aqcawq dawq nar, ไอ้โง่ laer kurtaq nga. Teujir ni nuima paer-eu lafkhoer ngaeq-eu dawq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Teumirnae aqduimaf nuima paer ngae tiqjawr tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr bideuq ler paq-aer, tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr bicoeq ler paq-aer, aqdui Kalizaq deuq maqya ngaeq nga. Mirkhanqzaq deuq-aq ngaeq saef ngar nuima paer-euq baqda mirnae yaqkhaer yaq-eu zanr khar ngeur jeq janrjanr-aer, taq-eu dawq nar beu paq-eu pir paq-awr keuv-a aer nga nae lawr, saqpir keuq puiv-eu laq, saqdeuf keuq puiv-eu laq tiqkawv lof-aer, yaqkhaer yaq gharduq bikeuv-ir ni gharduq, taq-eu tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nar teujeq ya nga. Yaqkhaer yaq ngae nuima paer ngae tiqjawr arluf ngar khoerghaq-anr maqjanr keuv-ir nya nya. Aqsur ghaq nae janr-eu maqsiq, siqnya khawf ni ngar maqtoeqciv keuv nya. Aqyawfmaf yawhuiq yawmanr beu teu baqda mirnae, saqpir bafdzan-aer miqdzaq-anr bafdzan ghae, lawr saqdeuf bafpuiv ghae, toq taq taq-aer tsawqtsawq-aer uqkhoeq uq-aer saqpir hoq pir hoq ni baeflaf baeflaf-aer, dzan yaqkhaer yaq-eu dawq ba bikeuv-ir ni gharduq lawr, saqpir keuq puiv-eu la, saqdeuf keuq puiv-eu la, aqdir armar nar beu keuq ghaq bae nyawq ler, keuq ghaq bae coeq ler nga nae, saqpir saq baeflaf nga-awr khoerghaq beu, aqdui-aq nae nuima paer-eu ghaq-anr maqbaeflaf keuv-ir nga khoer, yawqha keuq ghaq-anr yawqha baeflaf laer nga. Saqdeuf bafpuiv ghae-awr miqdzaq saqbu-anr, aqdui ha nae nuima paer-eu ghaq-anr maqtsawq pyeuf-ir nga, maqtsawq dav-ir nga. Saqdeuf, aerkhawf aqdui ha nar lawr nuima paer-eu ghaq-anr saqdeuf bafpuiv-eu ghaq-anr bae tsawq dav le nga. Saqdeuf nae bi teulanr haw ma aqdui ha. Ngar yawzar zaq-awr ngae, miqdzaq bawdov khoer yawmuiq-aer maqbawdov nya nar, lawr saqdeuf byav-anr ghae-awq lawr. Lawr miqdzaq yawmuiq mur maqnyaef lar muiq nar de, maqnyaef marnyaef-aer lof ghae jav nar miqdzaq saqdeuf byav-anr ghae nar toq toq taq taq toq toq taq taq tsawq-aer, miqjiv-anr dzaeq lawr. Taq nae-euq khaqgeuq nae bawdov-eu gar-anr dzaeq arnavni dov muiq lar maqsiq. Yawzaq-anr ngae tov laer janr ma lawr. Ngaqda ngaqma mawr kaq-anr lawr le. Aqda ngaqma mawr nar beu daeq-ar mae-awr, saqdeuf dzaq maqjav aqjeq baqda mirnae tov janr le laer par daeq lar mae-awr. Nar teu nar beu teu ngar, nuima paer-eu lafkhoer aqcawq bae yaqkhaer ya-eu. Kalizaq deuq-aq nuima paer-eu jeq jav nar, tsawrhaq-anr saef gar dur mae. Nuima paer-eu jeq jav-awr yaqkhaer yaqdov nar-anr dzaeq, tsawrhaq-anr saef gar dur-awr lawr, Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq lof-aer aqdui ha par sawr naeq nar-anr dzaeq lawr, baf shiqbuir lanma-anr keuvni, lawr shiqbuir lanma-anr keuvni, Miqyaer aqdui ha-anr bae yarkhaq dar keuvni-aq mae laer Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni boftaq-euq. Teumirnae Kalizaq deuq-or, aqdui nuima lafkhoer bi-eu tiqghaq navnav jawr ma lor deuq ha. Nuima paer-awr iqbax maqpyaeq naeq nya-eu tiqghaq navnav jawr ma laq. Nawr hawr nae ngar nuima lafkhoer tov taq-awr nae tov daef daef jawr-eu nar, yanr-awq lawr, yawmuiq-aer yanr-awq. Aqjeq baqda mirnae nga, Miqyaer aqdui ha-anr sawr-eu khoer iqbax arnavni sawr keuv naeqlaf nga laer nar, shiqbuir lanma-anr bi ir ghae keuvni, tsawrhaq-anr saef-eu arduq artiv-eu, tsawrhaq-anr saef-eu yarkhaq dar-eu lawr, yawlaeq khoertiv-anr keuvni, Miqyaer aqdui ha-anr bae sawr naeqlaf nga. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni toeqmaeq naeqlaf mae. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15. 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer laer boftaq-euq mae de. Yawqha-euq cawq pyeuf-eu Kalizaq deuq-anr bi-eu tsawrhaq aqcawq-anr saef gar dur-eu mae. Aqcawq-anr saef-eu tsawrhaq yawqha lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr maqza nya-a laer nawmaf siqnya-eu mae. Heu-aq, Yorhaq nae boftaq-eu, Yeqsur-euq ghaqkhaer pyeuf-eu tiqghaq pyeuf-eu Yorhaq laer kur-eu lawr, Yorhaq bartirsaq maqngeur de. Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu, Yeqsur-euq ghaqkhaer pyeuf-eu Yorhaq laer kur-eu ghaq nae boftaq-euq dawq pyeuf-eu mae. Heugar lafkhoer aertaq nar, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr taqdawq nar beu, ผู้ใดเกลียดชังพี่น้องของตน yawqha-euq aqyuif aqnyir, Kalizaq cawqcawq Kalizaq aqyuif aqnyir laer sawr-eu mae de. Nar, aqma aqda-anr taf-eu aqyuif aqnyir khawf ni aqyuif aqnyir laer sawr-eu nga aqduimaf nar, Kalizaq deuq nar, aqma aqda tiq maernmr naeq-aer maqdaef le-eu khawf ni-aq, Kalizaq cawqcawq Kalizaq, Kalizaq mur Kalizaq pyeuf ma de laer aernar khawf ni-aq, nuijan pawnae saflar pawnae aqyuif aqnyir pyeuf-eu mae. Nar, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr, yawqha-euq Kalizaq cawqcawq Kalizaq aqyuif aqnyir pyeuf-eu tsawrhaq-anr bae, aqjeq jeq, byae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-anr saef gar dur-eu mae. Yawqha nae byaenaeq-eu khoerghaq-anr saef-aer saef-eu gar dur mae laer, Jarlif lafkhoer teunav ni sawr naeqlaf-euq mae. Tsawrhaq-anr saef haw tsawrhaq mir-aq jawrle gar, miqcae nae baf-awr tsawrhaq-anr maqtsawv-ir haw-a, miqbeuv nae baf-awr tsawrhaq-anr maqbeuv-ir haw-a, diqpuq nae baf-awr tsawrhaq uqduq maqkhov saef haw-a lawr, miqzaq diqtmq nae baf-awr darkawq diqtmq baf-awr nae tsawrhaq-anr maqkhov keuv-ir haw-a. Aerkhawf ni-aq, aqdui-euq nuinoeq nuidur nuima, aqdui-euq myavnuiv nae aqdui-euq nuima nae, tsawrhaq tiq ghaq-anr nuima paer-awr tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr byae-eu jeq-anr, tsawrhaq heughaq-anr mawr nar nar uqpaef dovle nya, tsawrhaq heughaq-anr yamawr nar-aq ni duqkhaq jurjur dovle nya lawr, duqkhaq khaqdzae mawf-eu, bymrlar-eu, nuima bymrlar-eu maqhaw nanr nya lawr, nymr teu nymr nae-awq khawf ni maqcan tsaev nanr nya, aqyawf arbar yamawr taef khawf ni maqhaw nanr nya, byae-eu nuima anr-eu dawq ngaeq-awq maqpar ngaeqcawq-ir, hawqjawq maqpar jawq taf nya, dawq ngaeq-awq ngaeqcawq nya, myavnuiv-eu cawqcawq myavnuiv-awq maqhaw taf nya-eu tsawrhaq bae, myavdzer dzer haw naeq haw naeq paq-aer ghae-eu, byae-eu nuima anr-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, Jarlif heudeuq lafkhoer nar khoerghaq-anr saef-aer saef-eu gar dur mae. Yawlaeq arnavni khav nga nar tsawrhaq-anr saef-eu yawlaeq navni Miqyaer aqdui ha-anr sawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae Kalizaq-or, Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq khavduini ghae-eu yawkhav khav ghae-eu deurgeuvni aqdui ha-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqdui-euq nuima lafkhoer-anr tiqghaq navnav yawlaeq jeq janrnaeq laf-awr, tiqghaq navnav yawcawv jeq janrnaeq laf-awr, tiqghaq navnav aqdui-anr coeqlar-eu jeq ngaeq-eu maqaer, mr-eu jeq maqaer, aqdui ha nuima lafkhoer ciqbi taq-awr tsawrhaq-eu ghaq-anr iqbax maqpyaeq nya-eu, tsawrhaq-eu ghaq-anr nuima paer-eu iqbax maqpyaeq nya-eu, khoertaef maqngeur, bi-eu arduq-anr tiv keuvlar-euq yaqkhaer yaqyaq-aer, duqkhaq khaqdzae khaqdzae, bi-eu arduq-anr tiv keuvlar-euq tiqghaq navnav lof baf nae jawr ma laq? Baf nae jawr ma lor, pi-awr nae jawr ma lor, iqbax maqpyaeq nyani. Iqnan Miqyaer-euq dawq keuvle dzeur mae. Iqbax pyaeq-eu yajav mae. Nuima paer-eu khoer yabi shuq-ir mae. Tsawrhaq tiqghaq navnav aer-eu, nuima paer-eu lawr, yaqkhaer yaqyaq-aer nuima paer paer iqbax maqpyaeq nyani, yawqha nuima paer paer tsawrhaq-eu ghaq mae nuima paer paer jawr-eu khoer, aqgeu jeq-anr dur nga laer ngeur nar, tsawrhaq khoerghaq bishir ni gharduq yawqha dofdawr-eu gar dur mae jeq. Tsawrhaq-eu ghaq bishir ni dofdawr nae, khoerghaq bishir-a ngar laer lawr, yawqha dofdawr gar dur-a jeq. Aqsurghaq nga shir-eu, yawqha nuima paer-eu ghaq shir-a laf maqngeur nar yawqha ghaq shir-a laf? Yawqha ghaq nga shir-eu, nuima paer-eu ghaq-anr coeqler nga. Aqdui ha nae nuima paer naeq khoerghaq-anr maqcoeqler ni. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq yawqhar yawqha maqbi coeqlar ni gharduq aqgeu jeq yajanr nga. Miqyaer nae zanrdawq bijav-eu lof-aer, lawr, iqbax pyaeqnaeq yabi jav-eu mae. Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer lof-aer tsawrhaq-anr saef-eu arduq-anr tiv keuvni, nawr teunav ni sawr naeqlaf nga de laer nuima lafkhoer tov-aer yasiq nya lof-aq, aqdui ha nuidur nuima teu noeqpov noeqpar lar-awq. Tiqghaq navnav aer-eu mae, or, saqlar-awr, aqbawr-euq pyur-awq, nuima paer-eu jeq jur bi shuf-ir nya, yawr laflar jur bi shuf-ir nya-eu ngeur mae. tsawrhaq-euq ghaq nae maqjanr nya. Miqyaer-euq baoq shirgar bi ghofdaef lar nya-eu Miqyaer-euq baoq aqdui-aq lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer-euq baoq-anr sharju-awq, Miqyaer-euq ghaq-anr sharju-awq, Miqyaer-anr sharghoe-awq. Miqyaer-or, ngar heughaq-anr iqbax maqpyaeq nya. Ngar aqjox jawr nae pyaeqnaeq nmr. Ngar iqbax pyaeqnaeq nya ni gharduq, ngar nuima paer-euq bishuif ni gharduq ngaq-anr cawba naeq-awq laer Miqyaer bae yatanq shar-eu mae. Miqyaer-anr guiqlanq ya shar-eu mae. Bi-eu nuima bibyov-awr iqbax pyaeqnaeq nya-eu nuima teu bidov lar ni gharduq, nuima dav-eu nuima paer-eu khoer bishuif ni gharduq Miqyaer ngaq-anr cawba naeqlaf-awq laer Miqyaer bae guiqlanq ya shar-eu mae yawqjawr navluf. Nar maqshuif-ir nya nya nga laer uqshoe ngaq nae guidzeur yaq Jarlif ardeuv teu gui-awq. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 21-aer nae 22, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15 guipov-ir-awq. Yawmyaq pov guipov guipov-aer sharnoeq sharnoeq-ir jawr-ir-awq. Aqdui-euq nuima Miqyaer nae bi lavsav ni gharduq. Khoertaef-aer maqngeur, Jarlif ardeuv tiqdeuv par jav nga siq. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 21. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 21 laer boftaq-euq mae. Khoernar, Yeqsur jawrgar Beqtuvluv lar-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr tiq ghaq ngaq-anr tiqpov sar-iq tiqpov mrlaeq laf nar, armyav pov keuvni ngar iqbax ya pyaeqnaeq taq-a. Shif pov keuvni lor laer, Beqtuvluv Yeqsur mae narhaq lar-euq mae lawr. Garkawv-eu kawv nar, Beqtuvluv-aq shif pov keuvni lor laer narhaq lar teu-aq, Beqtuvluv-aq, mirkhanqzaq deuq mr-eu khoerngae ba Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mr-eu myav maqtser tiqnav mr dzaeq ma laer noeq-aer nae, Yeqsur jawrgar lar-awr nae aqgeu jeq la? Yeqsur jawrgar lar-awr nae, nuima yawmuiq khoer, aqjox paq nga Yeqsur nae bi jaceuq ni gharduq ngaeqlar nga. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq daefyaef daefkawv lafkhoer nar, smq pov-awr nae oeq pov keuvni iqbax pyaeqnaeq-awq laer nga de. Myaqmyaq tiqpav smq pov keuvni taef nga lawr. Aerkhawf arcuiv kamq nya tsawrhaq deuq nar beu oeq pov keuvni laer aqyawfmaf tsawrhaq deuq teujeq-aer maeqmaeq jav nga. Teubaqda mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nar tiqpov mrlaeq nyiq pov mrlaeq smq pov mrlaeq oeq pov keuvni-aq lof-aer iqbax pyaeqnaeq pyaeqnaeq-aer yawqha daef mae lawr. Myaqmyaq tiqpav smq pov nga lawr. Yawlaeq tiqpov mrlar nar aqdui tiq ghaq taef-ir nae ngaeq-ir lawr. Khoerghaq ngaeq-ir khawf ni-a nuima maqnoeq pov maqnoeq par le jawr nar, tiq ghaq nyiq ghaq sheuq-ir nae ngaeq-ir. Maqnoeq pov maqnoeq par nar khawf ni-aq, baqmaq purjeq-eu maeqshi sheuq-aer laf-awr nae ngaeq laer nga lawr. Khoertaf nar beu aqyawf yawf taef-aer pyaeq-awq laer heujeq jav nga nae. Teumirnae Beqtuvluv-aq aqcawq navmaqtser tiqnav ngaeqdzaeq ma laer noeq-eu lawr. Nar naqba shif-ir keuvni ngaeqkeuv ngaq shif pov lor laer, ngaq-anr bae tiqpov saer tiqpov tiqpov saer tiqpov, maqmyanr maqmyanr tiqkhaeq, aqyawf tiqkawv-anr lafkhoer-anr tafler-awr nae, aqdui ha-anr yawlaeq mrnaeq laf nar, armyav pov keuvni iqbax ya pyaeqnaeq-a Yeqsur-or laer narhaq lar ngaejawr, Jarlif-eu deuq lafkhoer-anr guitsaf ghae nar aqdui ha-anr siqlar mae lawr. 70 pov lawr, 7 คูณ 70 ครั้ง laer kur nga taq-iq dawq nar, 70 pov maqngeur nar khawf ni-a, shif pov teu, shif teu 70 pov khawf ni laer bymr dav gar keuv nga. 70 teu shif pov laer bymr dav-eu laer lawr. 70 คูณ 7 ครั้ง หรือ 7 คูณ 70 ครั้ง Iqnan tersar dzaeq zmq dzeur-eu baqda mirnae, heugar kuqbyan bae arcuiv coeq lar nya nar khoertaef-aer maqngeur lawr le. Sarkaq arkaq saf teu par-eu baqda mirnae khawf ni-a, arjeq lawr navmaer banq-anr tiqjeq nae nar, coeq lar-eu laer jav nya. Irkanr uqkeuv taf nar, aqjeq ghae lar maqsiq, Jarlif maeq ngae naqbaer maqdov-a. Irkanr uqkeuv nya-ar naqbaer yawkhav dovdov jav lawr. Nar heugar ngaeqlar laer ghae maeqhu hawr-eu uicuiv tser ler nya laer kuqbyan tsiqshawr tsiqshawr jawr-eu baqda mirnae, kuqbyan tsiqshawr laer khoernar, ircuf-eu gar saqdeuq laer aqduimaf namkaev lawr, dzaq ngae, namkaev khaqdawq par ngae mya-aer dzaq uir, aqduimaf hawq dzar janr nae dzaq uir shuv ngae, dzaq uir shuv ngae khoer ngae, saqdeuq khoer ngae tav-eu khoernav ni bi tav-awr nae ma, saqdeuq aqduimaf hawq dzaqdzaq-eu khoernav ni bi tav-awr nae, tsawrmqtsaq-awr kuqbyan mae laer janrjanr-euq myur dzaeq le lawr. Khoerlof nar cuiv muiqlar laer jav nya. Aerkhawf ni paw tiqgar nar nar coeq lar taq jav nya lawr. Tiqjeq maqngar, nymrcif yur-awr nae nishawq tur-aer nar, muiqlar dur lawr. Ghaq arcuiv lar nar beu aqyawf yawf tov muiq khof lar mae-awr duimaf. Par ngae mya laeq ngaq-euq garkawv-anr taef-aer ngaeqkeuv ngaeqkeuv-aer, Beqtuvluv nar, Yeqsur Kali nae bi jaceuq ni gharduq ngaeqlar nga shif pov keuvni laf laer. Aerkhawf Yeqsur Kali nar teujeq taef maqnga. 70 pov, shif pov bymr dav gar keuvni iqbax ya pyaeqnaeq mae laer teujeq-aer ngaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Marjawv ni-aer ngae tiqjawr iqbax pyaeqnaeq-awq laer mawq deuq seuq mae. Armyav pov janrlar khawf ni-aq yawlaeq taqsawr, armyav pov janrlar khawf ni-aq nuima taqpaer, armyav pov janrlar khawf ni-aq lawr, iqbax taqtaq-aer nuima paerpaer yaqkhaer yaqya-aer taqjawr laer nga. Iqbax pyaeqnaeq-awq laer yawbae. Tsawrhaq tiq ghaq dirdaq-aer aqdui ha bae mrlaeq lar-eu laer maqjawr dur lawr. Kalizaq tiq ghaq navnav teu, Kalizaq lafkhoer-aq, aqjeq arnavni mrkhav, aqjeq arnavni mrlaeq khawf ni iqbax pyaeq jav mae. Nae, jav-aer jav-aer daeqlaeq daeqlaeq-aer dirdaq-aer iqbax mrlaeq jav. Nawr 1 Yorhaq sanqbof khoer gui ler de. Dirdaq-ir iqbax mr-eu tsawrhaq deuq, dirdaq-ir mr laer tsawrhaq deuq-eu iqbax mae, Miqyaer yarkhaq dar ngae tiqjawr ur yawdui maqaer guvlar paq-aer ghae-a lawr. Teumirnae dirdaq-ir mr laer tsawrhaq deuq-aq maqghae nya ngar nae khoernar beu dirdaq mr laer nga laer siqlar baqda mirnae lawr. Kov maqaer jav nar kov maqaer nae anaeq-anr nae bi janr yawf-anr nae lawr, aqduimaf-euq janjeq jankawv nae aryaer maqyur nya nar beu. Kov maqaer awqni jav ngar nae yawqha miqzanr diq-eu laf, yawqha yawf nyir diq-eu laf laer ma, dirdaq-ir diq-eu nar khawf ni-aq, Kalizaq lafkhoer iqbax pyaeqnaeq ma aer nga nae aerkhawf ni-aq, dzoeqdzaq uvlanr paw tsaf-ir nar, dzoeqdzaq uvlanr paw nae bi tsafgaq-awq de laer ya aernaeq nga lawr. Heu tiqjeq pyeuf mae de. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, Miqyaer-euq zanrdawq lafkhoer nuima paerpaer aqdui ha maqya jawr-eu baqda mirnae mae. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 15. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 15. Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya byaerdzaeni yanr-awq. Kali aqkhaq duidui-eu bawduv maerlar-awr, aqyawf-euq dof khoer nae aqcawq-anr lavbanq lavmuiq-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq-iq taqbi pyeuf-eu. Uqshoe nga nae ngaeq lof-aer heugar ngaeq-eu dawq pyeuf mir-a. Tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr lavdof ni gharduq, tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr lavtov ni gharduq, tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr lavcoeq ni gharduq, khaqjawf ni ghae-eu duqcir lof-aer bipyeuf-ir-awr nae, tsawrhaq tiq ghaq navnav-anr dofdawv ler-eu lof-aer janr ni gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yaeqbawq saerlu-anr taqjanr jeq. Ngeurmae, Kalizaq lafkhoer-aq ngeurmae ngar navni mrlaeq-awq ni-a, Miqyaer ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae laer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yaeqbawq saerlu-anr haw teq-awr nae, dirdaq-aer janrjanr-aer aqcawq bae dofdawv-ir-eu lof-aer tov taqjanr laer Jarlif heudeuq lafkhoer teujeq-aer toeqmaeq naeqlaf mae. Taiq dawq nae ngar gui ma de, aqjeq baqda mirnae lar, aqkaq dawq jir teujeq-aer dawqtsuif jav baqda mirnae lawr. จงระวังให้ดี อย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้า Yanr-awq de, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr yaeqbawq-aer maqya janr ni gharduq, เพิกเฉย-aer nar beu, sharsuq ni maqya ghae ni gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu aqyuif yabif-a laer nga, aqyuif maqbif naeq-aer sharsuq ni yaeqbawq-aer tov-aer maqya janr ni gharduq, yanryanr-aer daef-awq laer nga de. และอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา Khaqjawf ni ghae-eu duqcir taqbi dovlar laer nga de. Khaqjawf ni ghae-eu duqcir. Aernar beu, yawqha janrnaeq-awr nae, aqdui ha aqyuif aqnyir nuima lafkhoer-anr khaqjawf ni ghae-eu duqcir taqbi dovlar nga, aqdui-euq baqdanae. Nar khoertav maqngeur, ทำความยุ่งยากให้ ซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไป Aqdui ha tov janr nar, aqdui ha nae yawlaeq janrnaeq-eu khoerghaq-anr, janrcoeq naeq-eu khoerghaq khoer, Miqyaer-euq lafkhoer nae cawv-ir-eu jav nga jeq. Khoerlof-aer nar yawlaeq smr-anr jav nga nae nymr pov-aq, aqdui-anr jav nga. Miqyaer-euq guiqlanq dzar ngaq khoertav tiqbyan tiqlof jav mae laer noeqnoeq-aer aer-aer aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-anr janr-eu deuq-anr bae maeq-eu dawq pyeuf mae. Uqshoe-a taef lawr. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq, aqcawq bi byae ni-awq maqya janr, aqcawq nuima bi paer ni-awq maqya janr, aqcawq nuima-anr bi coeqler ni gharduq aqdui ha maqya janr nga. Ngar, Miqyaer lafkhoer guiqlanq yawdzanr jav jir ma laer aer-aer ma. Lawq, Miqyaer-euq zanrdawq mrlaeq-eu tiq ghaq navnav jawr mae-awr nae, arlo jir yaef maqbeur ni-eu daef-eu, nawq-euq pyur nae dawr mq-aer gar aqjeq baqda mirnae aer jawr le. Haeq teu Miqyaer-aq ngaq iqbax pyaeqnaeq-a mae. Nawq-anr bae aqjeq coeqlar nya. Haeq, ghovshaw-a taef lawr. Aqcawq jir ni Miqyaer-euq lafkhoer daefmawf-awr, aqdui jir ni Miqyaer lafkhoer bi daefmawf-eu baqda mirnae ngaeqlar nga yawmuiq-aer. Aerkhawf aqcawq yawmuiq-aer ngaeqlar gar aqdui ha yawdoer jeq janr khof nae-eu, aqcawq nuima bi coeq ni janr-eu heulof ghae tsawrhaq-aer keuv mae. Miqyaer guiqlanq ngar siqnya ma laer daeqlaeq daeqlaeq-aer lawr. Tov-aer ghae gar-anr aerkeuv daeq-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Kalizaq-anr de, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 15 lafkhoer aqkaq dawq nar, khaq duidui-eu bawduv maerlar-awr, aqyawf-euq dof khoer nae, bawduv-euq dof khoer nae, aqcawq-anr lavbanq lavmuiq-eu lof-aer tsawrhaq tiq ghaq-iq taqbi pyeuf-eu jeq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq taqbi pyeuf. Aqdui-euq nuima khoer yawlaeq jeq anrlar-awr nae, yawlaeq jeq mrdov laf-awr, duqcir lof-aer pyeuf-awr aqcawq-anr bae dofdawv naeq-ir lof-aer tov taqjanr. Aermawf nar, aqdui-euq mrlaeq-eu jeq nae aqcawq-anr taqbi lavcoeq-ir laer aermawf dawqtsuif nga. Aqdui-euq yawlaeq jeq nae aqcawq-anr bae taqjanr coeq-ir de laer tov-aer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, aqcawq janr coeq lar, maqyaef maryaef janr coeq lar gar jir ni nuima taqpaer, maqyaef maryaef-aer aqdui ha bae lavbanq laf-eu gar jir ni aqdui ha iqbax pyaeqnaeq-awq laer ngeur nga, aer nga, yaqkhaer yaqgar taqkeuv de laer lawr. Khoertaef-aer maqngeur, janr coeq-eu ghaq jir ni yawqhar yawqha jir yasiq nya laer nga. Miqyaer-euq guiqlanq iqbax myavpov pyaeqnaeq laf mae laer noeq-awr nae aqcawq bae janr coeq-ir maqngeur, heughaq jir yayanr-a jeq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yaeqbawq saerlu-anr janr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yaeqbawq saerlu-anr janr nar, Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq jav mae de. Khoerghaq khoertav khawf ni-a. Teumirnae Kalizaq deuq-or, yawqkhaq-aer yanr-awq. Taq-aer dawq nar รากขมขื่น laer nga. Aqkaq dawq nar beu khaq duidui-eu khaqjawf ni ghae-eu lawr, duqcir dovlar-awr dof anrlar-awr nae, dof khoer nae aqcawq bae taqbi dawv-ir laer nga, aqcawq bae taqdawv naeq-ir laer lawr. Aermawf dawqtsuif aqdui-euq yawbanq nae aqcawq bae taqjanr dav-ir laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 35. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 35. 24 peu khawvlar nga. Arsaq saqler-eu aryamq tsaqlar nga de. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 35 lafkhoer laer boftaq mae. Khoergar durni, nawmaf yawqha-euq maernmr-anr nuima lafkhoer keuvni iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nawmaf-anr khoerlof-aer janrnaeq laf taef-a. Yawqha-euq maernmr-anr, yawqha-euq maernmr-anr nuima lafkhoer keuvni iqbax maqpyaeqnaeq nar laer taq nga de. Garkawv kawv aqgeu jeq garkawv-anr tafler nga. Yawnyir 23-anr nae 35-anr keuv geuf keuv sher. Garkawv aqyawf tiqkawv lafkhoer jav mae lawr. Maqtaeq yawhuiq 18 yawnyir 23-anr nae ba 35-anr keuv geuf keuv-aer nar, smrmuiq aqda tiq ghaq, smrmuiq aqda tiq ghaq, aqyawf zaqkhav tiq ghaq, aqyawf bae dzir dovdav-eu zaqkhav tiq ghaq lawr. 10000 tavlav naeq-aer kur nga, 10000 byav. Byav-aer nga laer beu, tavlav naeq arbyav pyeuf nga de. Tavlav naeq arbyav jav-awr nae, denarian naeq arbyav laer beugar nga lawr. Denarian hawr nae, tavlav laer beugar nga lawr. Talent laer kur nga paqlav dawq nar. Tavlav hawr nae denarian teu, liq-anr teu lawr, armaer byav teu beugar nga, arpoeq deuq beugar. Yawbae ghaq nar, zaqkhav yawbae ghaq nar, 10000 tavlav aerghaq ni-euq, 10000 tavlav laer aerghaq ni, aqyawf-euq yawsanr ghaq-eu pyur dav ngaq jeq pyur par dav-eu. Aqyawf myawq anq jir-eu khawf ni-aq, aqyawf miqzaq anq, aqyawf-euq zaqdeuq dawqtawvluf anq khawf ni-aq, aqyawf-euq smrmuiq aqda heughaq mae maqsaq khof nya nga. Nar, teubaqda mirnae aqyawf-anr tanqshar lar nga. Tiqjawr ghae nae maqpar saq khof nya mir-a de laer ngaq-anr guiqlanq janrnaeq laf sher laer ngae tiqjawr, smrmuiq aqda teughaq 10000 tavlav teu lawr, 10000 tavlav nar, 1 tavlav teu 1 khof khof lan ni-euq, 1 khof khof lan ni-euq gar mr poeq-a jer, 1 tavlav teu de, ghaq gar poeq 1 khof khof lan ghaq gar poeq-a jer. Sharnoeq hawsher armyav armyav muir armyav sae nya laer lawr, 1 khof lan ni-euq ghaq gar poeq. Aerkhawf ni-aq, tiqgar navnav nar-awq ni-aq, bala smr siq arpoeq laer khawf aertaq, tiqgar navnav 1 khof arpoeq laer khawf aertaq, aerkhawf tiqjeq maqngar, yawmyaq laer sawr nar ghaq de lawr. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaq heughaq aqyawf tser zir daefle-awq ni-aq, maqsaq khof nyani aqyawf dzir dovdav mae. Tanqshar ler ngae tiqjawr, smrmuiq aqda heughaq nae aernaeq-euq, tawr mar-aer ngar nawq-anr bae bishur jir ma de, ngar nawq-anr pyur tiq baf maqpar sawr ma de laer lawr, ngaq-anr maqpar saq khof laf-awr ghaq, yawni haer le-eu taq dawq nar yawni laer nga, dzir dov maqpar sawr ma laer nawq-anr bae anaeq jir ma laer-euq jaqmyawf bipyeuf-eu ma laer aernaeq-awr nae, dov-ir ngaq zaqkhav teughaq. Zaqkhav teughaq dov-ir-awr nae, aqyawf-euq bawleq-eu zaqkhav tiq ghaq par jawr nga siq nar, bawleq-eu zaqkhav khoerghaq nyiq ghaq tiq ghaq nar, zaqkhav yawbae ghaq-anr pyur 100 denarian dav nga jer, 100 denarian daef nga de, 1 tavlav, 100 tavlav maqngeur lawr, 100 denarian, 100 denarian aer teu, 1 denarian teu armyav armyav-eu ghaq gar poeq nga laer ngeur nar, 1 denarian nar ghaqmanr manr-eu teu 1 nan ghaq gar poeq-a jer, 100 nan arpoeq lawr, bala smr siq oeq siq dawqpae arpoeq myavni taef-aer dzir dovdav nga nae, bala smr siq arpoeq taef-aer lawr dzir dovdav-eu. Khoergar dav khoerghaq-anr bae aqgeu jeq janrnaeq nar, zaqkhav-eu ghaq ngaq-anr bae maqsaq khof laf nya nga laer khoerbav tiqpov taef-aer sarnar bae bidav-awr tawq lafkhoer bi ka lan-aer ngaq, bala smr siq oeq siq byavni bi ka lan-aer ngaq gawr bae lawr, arpoeq teu maqbif khof nya baqda mirnae, tawq-eu ka lan nae bishur-ir ma laer nae, lof-aer ka lan naeq-aer ngaq. Nar, cawq tiq ghaq nae smrmuiq aqda teughaq bae tsafgaq lar ngaq, nawq-eu zaqkhav naqba tif-eu ghaq, aqyawf naqba nyiq-eu ghaq-anr tawq bae ka lan naeq-aer mae de laer lawr, 100 denarian ngar maqdav gar-anr, nawr-aq 10000 tavlav khawf ni-aq, nawr iqbax nawr yawlaeq pyur maqsawr de laer, dzirdzov maqbi dav de laer nawr sawr dzaeq naeq dzeur mae. Aerkhawf nawq-euq zaqkhav naqba tif teughaq aqyawf cawq-anr bae 100 denarian taef khawf ni-aq, maqsawr dzae ni khoerbav tawq bae dawv naeq ler nga laer tsafgaq naeq ler nga. Nar teu baqda mir smrmuiq aqda nuima paer-awr zaqkhav naqba tif-eu ghaq kur laf-awr nae aernaeq nga. Ngar nawq-anr, nawr ngaq-anr bae pyur teu myavni dav-eu teu, ngar nawq-anr tiq baf maqsawr khof ni dzirdzov laer maqsawr ni bishur-ir jir khawf ni-aq, nawq-eu cawq dov 100 denarian taef ghae-anr bae nawr dzirdzov aqjeq bifdav mirnae maqbi shur nya nya. Aqjeq baqda mirnae nawr dzirdzov bi saq ni gharduq nawr teunav nav-aer khawf bae dawv dawv teunav nav-aer laejae le laer lawr. Nar teu baqda mirnae daqnoeq-anr bae aernaeq-ir-awr, laer hawsav-eu tsawrhaq-anr bae aernaeq-ir-awr nae arma nyaef-awr nae lawr ba sheuqteuf-eu tsanr aernar beu kawq yadawv ler nga heu aqjir ni lawr sheuqteuf-eu tsanr bae nyaef-anr naeq ler nga. Garkawv kawv aqgeu jeq maeqnaeq laf nga laer nar, yawnyir 35 lafkhoer-anr laer ngaeqnaeq laf mae. Khoergar durni nawmaf yawqha-euq maernmr-anr nuima lafkhoer keuvni iqbax maqpyaeqnaeq nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da nawmaf-anr khoerlof-aer janrnaeq laf taef-a. Miqyaer aqdui ha-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, Miqyaer aqdui ha-euq iqbax-anr arpoeq armyavni ghae-eu khawf ni-aq, jaqmyawf laer sawr naeqlaf-eu lof-aer aqdui jir ni aqcawq nae aqdui ha-anr mrnaeq laf-eu iqbax-anr jaqmyawf laer yapyaeqnaeq mae jer. Jaqmyawf laer sawr naeq-awr nae yapyaeqnaeq mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf nga de. Ghovshaw-aer taef lawr. Heugar-anr or-eu ngaq-anr bae nuima janrpaer naeqlaf-eu ghaq-anr, ngaq-anr nuima lavdav naeqlaf-eu ghaq-anr, ngaq-anr bae janrcoeq naeqlaf-eu ghaq-anr ngar iqbax maqpyaeqnaeq nya nya le laer aer lof-aq, dawq heudawq-anr noeqkeuv nae janr-awq gar. Miqyaer ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf lof-aer ngar aqcawq-euq iqbax ya pyaeqnaeq-ir-a laer, Miqyaer-euq dawq teujeq-aer toeqmaeq naeqlaf gar dur mae. Dzeurlaf ngae awq ngaeq dzeur-eu gar dur mir-a. Aqdui iqbax aqcawq bae maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer jir ni aqdui ha iqbax maqpyaeqnaeq laf laer lawr. Miqyaer aqdui ha bae iqbax pyaeqnaeq laf lof-aer nymr pov jawr-aq, aqdui jir ni aqcawq-euq iqbax-anr aqcawq yawlaeq bae ya pyaeqnaeq mae de. Nyaef zif taq-awr nae nuima paerpaer yaqkhaer yaya-aer maqya jawr-a. Aqjeq baqda mirnae nga nar, tsawrhaq-anr saef-eu arduq-anr tiq-anr keuvler-eu khoernavni Miqyaer aqdui ha-anr sawr naeqlaf-eu baqda mirnae. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 20, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 20 lafkhoer laer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamawr luf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nar, maqya mawr-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaq nmr. Miqyaer-anr gaq ma ngar. Jawrnan-eu nan keuv-a nar, uqduq tiq mr davler-eu maqbyaer. Tserbymr tiqbymr mawf naeq yawshuif-eu dawrdawr-aer mr ma. Nuima keuvkeuv-aer Miqyaer gar mr gar gawqler gawqler-aer, Kalizaq mur lafkhoer pyurshuir aqgeu jeq loq nga laer damq damq-aer, mirkhanq doeni canluf-eu saqlaq, laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq can saqlaq-anr khawf ni-aq, pyur pirseq lawr uqdzaeq laer damq-anr naeq nae, laejae laejae janr ma. Lafsawq bif bif-aer laejae laejae-aer Miqyaer gaqdui dui-eu tsawrhaq pyeuf ma nga laer aer-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq. Heugar lafkhoer aertaq nar lawr, Kalizaq cawqcawq Kalizaq maqgaq nar, nawr Kalizaq cawqcawq Kalizaq-anr nuima gaq naeq nya nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq. Kalizaq-or, Miqyaer gaq ma laer aer-eu tsawrhaq byae-eu tiqghaq navnav jawr nar, Miqyaer-anr gaq ngar. Aerkhawf nawq-eu nuima lafkhoer nae tiqghaq navnav-anr byae-eu tsawrhaq tiqghaq navnav jawr nar, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq maqngeur-a laer nga. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-a jeq. Aqjeq baqda mirnae nga laer ngeur nar, mawrnya-eu Kalizaq cawqcawq Kalizaq maqgaq nya nar, maqmawrnya-eu Miqyaer-anr dzaeq aqjox gaq nya nmr laer Jarlif heudeuq lafkhoer narhaq-eu dawq-awr nae aqdui nuima lafkhoer-anr bi aerkhof ni gharduq maeqtaq-eu dawq jav-eu mae. Miqyaer gaq ma ngar beu laer aer-awr, tsawrhaq tiqghaq navnav-anr byae-eu jav nar, gaq-eu tsawrhaq maqngeur-a jeq de. Jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq pyeuf mae jeq nawr. Teumirnae, aqdui-euq nuima lafkhoer nae aqdui-euq khaqmae nae duqyawr ni, aqdui-euq nuima nae aqdui-euq khaqmae-anr nae laer khaqduq ni, lawr khaqduq ni khaqjawf ni ghae maqngeur de. Khaqduq ni kamq peuq-eu nuima anrnya larni gharduq, tsawrhaq tiqghaq navnav-anr byae-eu khoer byae-awq. Tsawrhaq tiqghaq navnav nuima paer-eu khoer byae-awq. Tsawrhaq tiqghaq navnav yaqkhaer yaq khoer byae-awq. Maqpar bi jav-awq ghaq. Tsawrhaq ni tiqghaq navnav myavpyawq-anr maqhaw mawrnya khoer byae-eu kawrma-aer tsaqkhof dzoer khof ler-awq. Khoerlof-aer ngeur nar, Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khoer jaqmyawf myawf-eu maqngeur-a jeq. Marmar ni gaq nga laer mae de. Miqyaer-anr gaq ma laer gar nae tsawrhaq tiqghaq navnav-anr byae nar, marjawv ni Miqyaer-anr gaq maqngeur-a. Nawr jaqmyawf myawf-eu dawq ngae-a laer nga. Teubaqda mirnae, mawrnya-eu Kalizaq cawqcawq Kalizaq-anr bae yagaq-a. Aqjeq baqda mirnae Jarlif heudeuq lafkhoer nar, maqmawrnya Miqyaer maqgaq nya jeq. Mawrnya ghaq-anr khawf ni maqgaq nya nar. Teumirnae Kalizaq deuq-or, aqdui nuima paer-eu maqya jav, iqbax maqpyaeqnaeq nya-eu maqya jav lawr. Tsawrhaq tiqghaq navnav-anr byae-eu nuima Aqkalizaq deuq-aq maqya anr-a. Jarlif heumyav deuq lafkhoer nae panmaeq naeq-aq dzeur ma. Teubaqda mirnae, tsawrhaq tiqghaq navnav, tiqghaq navnav, tiqghaq navnav-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq nya nya. Tsawrhaq tiqghaq navnav ngaq-anr mrlaeq laf-eu khoer, aqlor aqjox yaeqbawq ciqcurni lawr, yawqngaef-aer tov bishur nya la. Ngaq-anr beu civ maqbishur nya nya-iq lawr. Miqyaer nae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf gar sharnoeq sher. Aqdui-euq iqbax deuq armyav baf nae zeur byov nya. Armyav baf bif-eu nae zeur byov nya. Aqnyoq armyav mawr nae zeur byov nya. Lawr, mirtsaq tanqkhawr khoertav jeqzaq armyav mawr yasaef-aer nae aqdui iqbax bishur nya. Miqyaer aqdui ha nae maqmr par mrshur nya-a, yawqha iqbax yawqha mrshur ni gharduq-aq. Aerkhawf Miqyaer-aq, aqlawr yawqngaef-aer iqbax pyaeqnaeq laf-eu teugar noeqmawr-awr, aqcawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-awq laer dawqtsuif pyeuf ma. Aqjeq baqda mirnae nga, iqbax maqpyaeq nya-aer bi-euq nuima anrlar, iqbax maqpyaeq nya-aer nuima paer, iqbax maqpyaeq nya-aer aqcawq yaqkhaer yaqyaq jawr-eu tsawrhaq deuq nar, tsawrhaq-anr saef-eu aqduq-anr tiq-anr keuvni khoernavni Miqyaer aqdui-anr bae yawlaeq laer sawr naeqlaf-eu baqda mirnae mae laer dawqtsuif pyeuf ma. Teumirnae nymrcif ya narhaq-eu วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae Kalizaq-eu daef yaef daef kawv laer dawqpae taq-awr nae ngaeqlar-eu 28 deuv tiqdeuv, aqgeujeq uqdzan pyeuf nga laer nar, ความเกลียดชังของเราเท่ากับฆ่าคน Byae-eu taef khawf ni-aq, aqdui aqcawq-anr bae byae-eu, byae-aer byae-eu taef khawf ni-aq, tsawrhaq-anr saef-eu laer Miqyaer aqdui-anr sawr naeqlaf mae laer garkawv uqdzan dzan ma. Heukawv nae ja shaw dzeur ma. Heugar urlar-awr nae ya hawlar-eu maqkaq, maeqnan hawkhof-ir-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq lawr. Yawqha nuima lafkhoer yawqha ghaqler-awr, tsawrhaq tiqghaq navnar byae-eu jeq-anr ghaqler, tsawrhaq tiqghaq navnar iqbax pyaeq-eu maqpyaeq naeq nya jeq-anr ghaqler, tsawrhaq tiqghaq navnar yaqkhaer yaq-eu maqnaq maqtsaev lerni uqcif yufler ngae maqaer, tur ngae maqaer, uqcif yuf-awq maqmir ler nya-aer tsawrhaq-eu ghaq-awr noeqmawr noeqmawr-aer yaqkhaer yaq-eu tov-aer jav jav-aer yawqhar yawqha coeq coeq-aer jawr nar de, khaqjawf ni ghae duqcir anrlar lar jav nar, iqbax pyaeqnaeq bi jav-awq. Maqpyaeqnaeq nya nya-a nar-awq, pawqtsuif pawqdmq dmq mr nae Miqyaer-anr tanqshar-awq. Miqyaer aqdui ha-anr ghaq bifnaeq laf-awr, Miqyaer zanqler paq-eu jeq aqduimaf-euq nuima lafkhoer-anr uvlanr nar taef-a. Khoer-aq, Yawsanr Miqyaer baoq aqdui-anr bae cawba naeq laf-awr pyaeqnya gar keuvni, nuima paer-eu shuf-ir nya gar keuvni, Miqyaer aqdui ha-anr zanqler paq-aer jeq ghae jeq janrnaeq laf mae. Miqyaer naeq-aer aqdui ha nuima gawf ler-awq. Miqyaer naeq-aer aqlaf gmq ler-awq. ไทย dawq nar beu ให้ความร่วมมือกับพระเจ้า เพื่อจะได้รับการยกโทษความบาปของเรา และเราสามารถยกโทษให้กับเพื่อนของเราได้ Maqngeur nar khawf ni aqdui-anr bae janrcoeq naeq laf-eu ghaq-anr aqdui ha iqbax pyaeqnya ni gharduq laer ghaq heumyavni bif ma de. Heugar hawlar yawqghaq navluf 36 peu khawf-ar nga. Tiq ghaq larkhaeq ngawr maqngaeq lar noeq-eu 30 dzaeqni 40 peu teu lafkhoer taef-aer yangaeq jir nga. Laer-awr taef caqkuir maqkaq Jarlif maeq maqkaq lawr. Aqdir arma nar, ngar dawqpaeq-eu lof taq nae 20 30 peu lafkhoer taef-aer ngaeq ma laer noeq-eu, aqbawr bawrlar, tsawrmawq mawqlar-eu baqda mirnae lof-aer yangaeq mir-a de. Tiqjeq maqngar lawr. Nar, nymr nae tiqpov taef-aer maqnarhaq jir nya-eu khawf ni-aq, armyav pov khawf ni-aq narhaq pov pov-aer narhaq jir nya taef-a de. Gar ya hawlar yawqghaq nav khoertav zanqmuiq jawrsar dov lafkhoer, โควิด nargawr nae buq-ir law-ir-awr, yawqha zaq nae yawqha, yawqha zawq nae yawqha lmrbof ni daefluf-ur laer guiqlanq bif lafkhoer heugar nae arsaq saq ma. Bye bye ครับ.